Sexy Jorg. Sexy Jorg. Ja, wart emal, der hat doch gesagt, im Familieninventar sin meine Bicher. Die kannt ich doch. Wie du ich do rein? Oh, Scheiße. Die Bicher hab ich alle doppelt, schön. Doppelt und dreifach und vierfach. Scheiße. Jetzt muss ich. Moment. Die leg ich mal alle do her, dann können sie's aufräumen. Weil ich weiß gar nicht, wie ich die do reinkrieg. Bambus. Brauch ich gar nicht. Blumen. Wie kommen die do rein? Meine ganzen teuren Bücher. Oh Gott, schau dir das Chaos an. Ja gut. Schaut geil aus, oder? Das wird wahrscheinlich schon einer aufräumen. Oh, The Bavarian Vampire. Oder Bestseller. Das kann doch eigentlich, pass auf, der Androide machen. Dem is doch bestimmt langweilig. Oder? Es tut er doch. Jawohl, sagt das. Ich weiß ja nicht, wird das Ding dann voller? Es schaut nämlich relativ lar aus, gell? Sagt das. Ja, was meckerst du, ha? Für einen Androiden meckert er relativ viel, gell? Muss ich zugeben. Da drin. Du lieber trainieren. Hubertus, wie wär's denn, wenn du mal schnell zum Brunzen gehst und dann ins Bett? Morgen muss er wieder in die Schule. Hätt er duschen. Ja, das is ein Chaos, ha? Jetzt kommt der schon wieder. Dieser faule Butler, hast du das gesehen? Der hat grad ein Bier weggelegt und dann is er wieder abgehaut. Oh, ein Telefon. Bloß bei wem? Es läutet, aber wo? Weiß keine Sau, gell? Auf geht's, Buam. Räumts das Klump zusammen. Das verschwundene Auto. Frage Abraham Finkel nach potenziellen Verdächtigen. Der richtige Auftrag. Hey, schau her mal. Das ist der Abraham. Der geborene Killer. Schauen wir mal, wo der wohnt. Spürnase Mike ist schon unterwegs. Der Edgardo hat soeben die Grundlagen der Kampfkunst begriffen. Un des is halt Androide. So, wo wohnt der do? Oh, natürlich, des war die Kellerkneipe. Geil. Ich muss zugeben, die hab ich relativ beschissen hiebaut schun. Do hinten fehlt e Eck. Un do vorn is e Eck mehrer. Ja gut. Scheißegal. Hey, was is denn do los? Ach, des is der Abraham. Des is der Bamixer. Yumi Sekimoto. Okay, Kollege. Komm her do. Suche im Haus von Abraham Finkel nach Hinweisen. Des mach ich gleich. Im Namen der Wissenschaft. Un der Edgardo soll ein neuer Erfinder-Level erreichen. Mach ma. Aber erstmal trinken ma en großen Fehler. Ja, was is denn do los? Do is gar nix los. Arbo. Nord, Jarakala. Wie gut is denn der Mikey in der Kunst? Ich glaub, in der Kunst is er ein totaler Volltrottel. Gretel hat keinen Hunger. Ja und? Dann is wenigstens nix so teuer. Merkt das, normalerweise kostet der große Fehler 6 Simoleons und der Mikey zahlt grad 3. Promi-Bonus. Jetzt mal zocken, auf geht's, bumm. Taguni. Kumpel, geh her, spiel mit. Ich zieh di über den Tisch. Oh, Iba. Sheg, sheg, Zarb. Ooh, Iba, Iba. Bunibi. Ow, ooh, ah. Ow. Naka Plark. Ooh, Flab. Oh, oh. Schau dir mal des an. Da gibt's noch net mal en Torwart. Ja, Blog. Hey, wer is denn des da? Oh, natürlich. Mister Ford Fairlane, der Rock'n'Roll Detective. Ja, ja, ja. Sard. Tät ich mal sagen, schau ich heim. Was, der schlaft schon wieder? Da spinnt der. Und der Kamin brennt auch schon wieder. Die Jenny schlaft. Die Carla genauso. Er is unterwegs und Huberto schlaft genauso. Reste wegstellen, jawohl. Weg, das is die richtige Einstellung. Und da vorne verschimmelt alles. Und da hat er noch hingeschissen. Ja, das is ein Chaos. Jetzt muss der Karl machen. Was kann man denn eigentlich mit dem Karl noch machen? An Fähigkeit is er schön überbegabt. Der kann irgendwie alles. Wie wär's denn mit Schachspielen, ha? Der Willi, wo is denn der? Am Beuteraum schleichen, auf geht's. Wir schließen, was tut der? Um 3 in der Früh schließt der. 54 Fahrzeuge wurden gelöscht, jawohl. Das war mal wieder mein Patch, gell? Der die Performance verbessern soll. Ja, wart einmal, Mikey. Es ist zu spät, was? Zum Einbrechen ist nie zu spät. Wild geworden. Oh, natürlich. Hamburger. Er kann eigentlich, pass auf. Moment. Nach Hause einladen, was? Wo tut der? Ja, was is denn da los? Schau dir das an. Wer rauft da? Der Willi, was treibt denn der? Leere Chipstüte. Ja, dort Schach zocken, sag das. Und er ist im Moment bei Level Das war der Mikey. Der Karl ist bei Level, Moment. Bei Level 6. Was ist da los, Willi? Du, Fernseh schauen. Das ist gescheiter. Zeig das, die Katz do Fernseh schauen. Vielleicht wird sie noch gescheiter. Oder sie wird noch blöder, als es schon ist. Beides möglich. Jetzt kommt er, der Hamperer. Anmachspruch anhören, was tut die? Ja, sag einmal. Ist denn der Hubertus auch schon wach? Ja, Jenny, was treibst du? Einmal im Kreis. Tag. Der erste Schritt zum Ruhm, wo ist der? Oh Gott, schee, alle hassen die Jenny. Weil sie meinen Androiden macht. Ja, sag mal. Jetzt wird doch denn das nicht irgendeiner auf den Androiden eifersüchtig sein, oder? Sie schreit, was ist da los? Wer spielt sie so? Moment. Das weglegen und dann weiterschreiben. Die heiße Begierde. Oh. Frida. Mache. Ja, du ziehst jetzt flirten, oder was? Bepto Gonish. Fin Plots Tukalisi. Ich glaub, da darf er sich zusammenreißen, sonst glaub ich, tut der Mikey auseinandermontieren.